Кымырдаҕас куоратыгар кыракый кымырдаҕас дьадьан саҕа кыараҕас дьиэ тутуоҕун баҕарар. Кырдьаҕастар истэн баран күлүү-элэк гыналлар, кыракыйгын, дьарамайгын кыайыаҥ суоҕа дэһэллэр. Кырдьаҕастар тылларыттан кымырдаҕас кыһыйар, чохороонун сытыыланан дьиэтин маһын кэрдинэр. Кэрдэ-кэрдэ сүгэн сыһан кымырдаҕас куоратыгар дьадьан саҕа дьиэтин маһын дьүкүөрдээхтик таһынар, бэйэтиттэн хас да төгүл ыараханы тулуппат, ардах буоллун, тыал түстүн, үлэлиирин уруппат. Кэхтэр ырар диэни билбэт кымырдаҕас бухатыыр, эн диэн туруо, эрэнэбит, эриэкэстэй бухатыыр. Эрдэх хоһуун эн үлэҕэр, эрэммиппит туһугар, дьэдьэн саҕа дьиэҕэр киирэр, малааһыҥҥар ыҥыраар.